Ленингоры районы скъолатӕй цалдӕры бакодтой цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Поселокӕн йӕхи мидӕг цы гуырдзиаг скъола ис, уымӕн йӕ иу хай кусы музыкалон скъола дӕр ӕмӕ ахуырдзаутӕм фадат ис музыкалон аивады сусӕгдзинӕдтӕ базонынӕн дӕр. Дӕргъвӕтин рӕстӕг зындзинӕдтӕ ӕвзӕрстой кълӕсты уроктӕ уадзынӕн уавӕртӕ кӕй нӕ уыд, уый тыххӕй. Хатӕнтӕ цалцӕггонд нӕ уыдысты, сӕ къултӕ згъӕлдысты, астӕрдыл цы ламинат уыд, уый бамбыд. Ацы проблемон фарсты фӕдыл скъолайы къухдариӕгад цалдӕр мӕй размӕ бахатыд районы администрацимӕ, цӕмӕй сын сӕ проблемӕ аскъуыддзаг кӕной. Ныр районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджыты тыхтӕй фарст аскъуыддзаг ӕрцыд, ӕмӕ карантин куыддӕр сисой, афтӕ ахуыргӕнинӕгтӕ бацӕудзысты ног цалцӕггонд райдзаст кълӕстӕм. Нами были проведены работы в Икотской школе, полностью отремонтировано помещение столовой. Заменены пол, стены покрашены, потолок, заменены светильники. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ма бакодтой Икъоты хъӕуы цы ахуырадон уагдон ис, уым дӕр. Скъолайы хӕринаггӕнӕн уыд ӕвзӕр уавӕры ӕмӕ ныр уый дӕр капиталонӕй цалцӕггонд ӕрцыд. В музыкальной школе поселка Ленингор заменен пол, в двух классах заменен пол и покрашены стены. В середине августа так примерно начались работы по всем трем объектам. Около 20 человек трудилось на трех объектах. Цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ма кусынц Захъхъоры астӕуккаг скъолайы спортивон залы дӕр. Ахурынц систӕ ӕмӕ цар, ивынц астӕрд ӕмӕ хъуамӕ цыбыр ӕмгъуыдмӕ фӕуой. Санахъоты Чермен куыд банысан кодта, афтӕмӕй куыстытӕ сты фӕуынхъус. Раздӕр ӕй хъуамӕ фӕуыдаиккой, фӕлӕ районы коронавирус кӕй рапарахат ӕмӕ кусджытӕ кӕй фӕрынчын сты, уый сӕ бакъуылымпы кодта. Гобозтагондӕ Тъехты Джони информацион рауагъд абон.